Sutra ĉu jeni vu die vi dio kaj hodiaŭ nokte mi volas fari ion ne seriozan, ĉar lastatempe mi fakte faris multe da seriozaj videoblogoj pri Esperanto, pri miaj spertoj kaj tiel plu, kaj mi simple ne registris videoludon. Do ĉi nokte mi decidis ludi ĉi tiun strangstultaspektan ludon, kiun mi trovis ĉe Steam. Ĝi nomiĝas Spermination, kaj mi supozas, ke en Esperanto tio estus spermforigo aŭ spermdetruado aŭ eĉ spermicido. Sed jes, vere ne gravas, ĉar Spermination ne estas vera angla vorto. Kaj mi jam ludis ĝin iomete, kaj ĝi estas la plej freneza ludo, kiun mi ludis lastatempe. Ĝi estas tre stulta, simpla ludo. Ĝi ne kostas multe, ĝi kostis entute $3 por mi, sed ĝi fakte estas tre amuza ludo, ĉar estis amuzo por mi. Kaj verŝajne kelkaj el vi vidos ĝin kaj diras: "Ivo, tie kial vi ludas tiajn stultajn ludojn? Vi devas prezenti la esperantistojn en bona maniero al la mondo." Ne, tio ne estas mia rolo. Mia rolo estas por ĝeni ĉiujn, kaj ĉinokte mi vere ĝenos ĉiujn. Do jen la ludo, mi simple ludos, ĉar mi jam tro multe balbutis, do mi simple komencu. Ĉiufoje tio ridigas min, ĉar li diras en la angla: "Prepare your load," kaj por tiuj, kiuj ne komprenas la anglan, tio havas du signifojn. Ĝi povas unue signifi preparu vian ŝargon, aŭ ĝi povas signifi preparu vin por ĉuri. Do li fakte, kiel vi povas vidi, mi estas spermo, mi estas spermatakŝipo, mi supozas, ĉar mi havas pafilojn, kaj mi devas pafi la aliajn spermojn por venki ilin, por mi supozas atingi la ovon de la virino kaj naskiĝi. Do mi simple komencos la ludon. Mi tre ŝatas, kiel ĝi komenciĝas. Mortigu miajn gefratojn, ĉar mi estos la sola spermo, kiu rajtas vivi post vivi. Ne, sed mi faru tion. Oh, mi bezonas la korojn, ĉar ili helpas min kompreneble por postvivi la aliajn spermojn. Kaj strange estas mono ĉi tie, mi ne scias kial estas mono en la virino. Estas ege malfacile por stiri vian spermon, ĉar ĝi moviĝas kvazaŭ... Nu, ĝi moviĝas kvazaŭ vi estas en likvo, kaj mi povas kompreni tion kompreneble, ĉar mi ja estas spermo kaj mi vojaĝas per likvo. Jes, mi ĵus mortigis lin. Mi sentas kvazaŭ mi estas en stelmilitoj kaj mi estas Luke Skywalker. Uzu la potencon kaj mortigu viajn gefratojn por savi la universon aŭ en ĉi tiu evento. Oh, estas pafilegoj, mi ne vidis ilin antaŭe. Mono, venu, fek. Mi devas mortigi miajn fratojn, ili estas ĉie. Jes, mi ĵus mortigis lin. Oh fek, ne bat... ne kraŝu kontraŭ la muron. Fek, ne idu tien. Mi ĉiam kraŝas kontraŭ la muroj, mi tre malŝatas tion, kompreneble. Mortigu lin! Ĉu vi vidas tiun spermon? Tiu estas vi, Sarah S.E. kaj vi ĵus eskapis. Fek al tio. Kie vi estas? Vi ĉiuj aspektas same. Fek! Mi venkos la aliajn spermojn. Tie estas Jason Knuckles. Tiu spermo. Li estas Lupe. Ĉiuj el miaj donacantoj nun estas spermoj. Kaj mi ĵus mortigis... fek. Mi preskaŭ diris, ke mi ĵus mortigis Sarah S.E., sed ĝuste tiam mi mortis. Do mi ne scias, ĉu Sarah S.E. ĵus mortigis min. Do, jen la tuta ludo. Vi simple faras tion. Kaj... vi simple rekomencas la ludon kaj ripetas la saman aferon kaj jes, jen ĉio. Do se vi ŝatis ĉi tiun stultan videoludon, ŝatu mian filmeton, diskonigu ĝin al viaj amikoj, precipe esperantistoj, kaj abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn
La veronta filmo kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi pafos vin per mia sperm-auto. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn kunsperm-detruistoj kaj tiuj estas Alexander Tolfes, Jason Napuslupe, Ludisto, Margarita Kilpak, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah S.C., Shane Powell kaj Tommy Lindsley. Kaj se vi volas donaci al mia kanalo por ke mi ne ciam estontece nur ludu $3 in video ludlin, vi povas per la ligilo sube en mia prescribo.